Ekipa futeból Zebra empata iha jogu daruak Liga Futeból Timor-Leste kontra Fitun Estudante. Zebra ne'ebé antes iha jogu dahuluk simu derrota iha jogu daruak, nafatin la rekolla pontus tolu, hafoin empata kontra Fitun Estudante ho skor 1 a 1. Iha primeira parte, Fitun Estudante ne'ebé tun ho nia jogadór prinsipál sira lansa kedas presaun ba Zebra, maibé parte defeza sei bele neutraliza presaun ne'e ho di'ak. Zebra ne'ebé antes ne'e iha primeiru joga derrota kontra Porto Taibesi, tenta liuhusi kontra-atake nune'e bele rekolla pontus tolu, maibé difisil tanba avansadu sira la aproveita bola ho di'ak. Fitun Estudante no Zebra kontinua lansa presaun kontra-atake ne'ebé ekipa rua halo, seidauk muda skor ne'ebé iha. Sorte aat ba Fitun Estudante tanba árbitru fó penalidade ba Zebra iha minutu 23 no Dionísio da Silva ne'ebé sai ezekutór, susesu lansa penalti ho di'ak nune'e muda skor ba 1 a 0. Primeiru golu husi Zebra FC, marka golu dia 7, Dionísio da Silva, iha Ho skor ne'e, Fitun Estudante tenta responde fali ho golu, maibé la hetan oportunidade, nune'e to'o primeira parte remata, la iha tan golu mak akontese. Iha segunda parte, Fitun Estudante komesa halo mudansa ba jogadór, ho mudansa lori duni vantajen tanba komesa domina hikas bola. Lakohi lakon, Zebra mós halo substituisaun ba jogadór, nune'e bele reforsa tan liña avansadu, maibé la hetan oportunidade di'ak atu marka golu. Maske nune'e, maibé Zebra nafatin oportunidade atu bele marka tan golu. Fitun Estudante komesa hatudu jogu kalma, nune'e bele duni skor ne'ebé iha, liuhusi pasajen ne'ebé furak, Fitun Estudante komesa hetan ritmu jogu ho di'ak. Nune'e tama iha minutu 53, liuhusi kontra-atake, Fitun Estudante konsege responde ho golu liuhusi jogadór Mário Kefi, nune'e skor muda ba 1 a 1, skor ne'e mós mantein to'o remata. Jimmy Fernandes, Tomás Sarmento, GMN.